Another day, another mini vlog. Ay, nu ko ing kanakung boss. Ay, Diyos ko, mipakanyan ya. Gana-ganang kalokohan at yun na kaya. Pauli ne kanyang kenya. Kaybat karas na bale. Inakyat ke keng Purok Tres, sinali kaming kai, tilapia. Diyos ko lang kamatayang tilapia, nu kami pakanyan ku ne. Maggata tamu ngeni, amis ku mamangan gata, nu ko. O, nitang dadala nang pizza kanaku, pinali ke keng microwave. E ku kasi bisang mamang marimlang, e ku talaga buring mamang tang marimla, buri ku papali ku pa, nu kami pakanyan ku ne. What? Kahit keng ulam, makanyan ku mu naman, pag e mapali, papali ku pa bayu ku kanan, nu ko. Kaya tiko ne, nu ko, mipakanyan ku ne. Ayang mamangan aku kanyan keng kabang panayan kung malulutu itang pipiritu ku. Pengan ku pa ining pizza, makipagmartes ya kanaku ing kanakung boss, Diyos ko, mura kanu, ano. O makananu kasi malulam na naman, nu ko, mipakanyan kaya tang panaun ne. Maldo, kaybat biglang mura na, nu ko, mipakanyan ne. O, ayan, magisa na ku pala kanyan keng ginamit ku namu itang pemirituan tamu. Yan, inuna taya pa ing sibuyas. Tapos ing kekatamung bawang. Sebi aku ne mu naman ing kai keng luya, mekus-mekus taya pa. Mig-golden brown ing kekatamung bawang sibuyas, yan miglage ta nang Coco Mama, kaybat dinan tayang creaminol water, nu ko, mipakanyan kayu ne. Dinan ta ne mu ketang dukanan, sayang tang lasa, nu ko, mipakanyan kayu ne. What? Ayan, pimekus-mekus ku pa kanyan keng ikai ku itang aroma, aroma, mipakanyan ku ne, ikai tamu itang sabon na baka nita midinan ngan kai, lasa na ing gata. Kaybat maglage ta nang kai keng tang larang pamaksi yan. Kaya ba na yang klaseng lara ini, nu ko, mipakanyan ku ne. Ayan, ginunting ta na keng baka nita masanting ya pangaguli, nu ko, mipakanyan ku ne. O kaybat lawen ya na ku man mawa. Ning ala kung asaling petsay, kinangwa na ku mu keni ing tanam kung kai. Sili, itang bulung, bulung ning sili yang leyok ketang gata, nu ko ne. Mika kai ku mu naman nang alas kanita. Mekatipid tang bagya, manyaman pala itang kai ne. Lage tayang bulung ning sili keng gata, nu ko, lawen yu naman mu, ay Diyos ko, kanyaman, nu ko, mipakanyan kayu ne. O, ayan, ibili ku na kanyan ken. Nice! Nu ko, ning atsuk keng bale, hilig-hiligan ku na naman ing mananam ngeni, nu ko, mipakanyan ku ne, nanu nga keng ayalben ku, makapusan ku, nu ko ne, ayan, maglage ta nung seasoning kanyan ken. Bakanta medyu malasa-lasa, nu ko. Kung malasa, sabian ku ne, nu ko, mipakanyan kayu. Pabol ku nang bagya kanyan keng kekatang gata, kaybat mangan na kami kanakung boss. Ay, Diyos ko, lawen yu naman mu, kanyaman. Mangatang na ne naman ing kanakung boss kanyan ken, nu ko, bagya na ne naman kanyan, singap-singap. O, pangagising na pala ning hapun, nagkanak keng Will's Bake Shop, located ya keng Purok Uno. Diyos ko, nung kanyaman deng tinape da keni, saka malambut la, e da kalupa ring aliwang asali mu, ala ne itang mudya ku. Pwede mung pamuga, kaybat ring gatas da, magkulang la pa, nu ko, keni lawen yu naman mu, keng pangitsura da, Diyos ko, kanyaman da ne. Nu, pangkamuran. Tsa 5 pesos mu ing karelang mudya ku, kaybat retang aliwa da tsa 15 pesos per piece. O, anggang keni na mu pu. Salamat kekayung pamanalbe. God bless.